Allegra. Eu sun Andri, n'ha 14 ons e stun a Berna. Cun mia famiglia discuorra rumantsch, ma in scoula ed in cità nu va quai. Eu chattess mega d'imprender daplü dal rumantsch, da la musica e da la cultura. Lura pudessa scriver ils WhatsApps cun mia nona aint il Grischun per rumantsch. In scoula imprenda inglais, frances, talian e perfin latin, ma deplorabelmaing na rumantsch. Hallo Andri, jeu sun Madleina da Tavau ed jeu tschontschel romontsch cun mes geniturs, era sche Tavau ei tudestg. Dapi cuort emprend jeu romontsch en scola. Tochen uss eri strusch pusseivel da prender romontsch sco rom da lecziun. Ma oz va quei, cun la purschida Rumantsch a distanza dalla Lia Rumantscha. En mia classa virtuala hai scolaras e scolars digl entir cantun. Jeu hai schizun saviu eleger denter ils idioms e differents nivels. Wow, Madlaina, quai es ja coolischem! Neve! Il pli cool quei tier l'jamna cumpacta che ha liug en il territori romontsch. Leu empren ins a conoscher la cultura, las specialitads e la glieud dalla regiun. Oh, là füss eir eu in da la partida. Andri, vul ei pender las alas? Jeu aud che la Lia Rumantscha vul porscher rumantsch a distanza ell'entira Svizra. Lu sas ti era prender quei rom d'elecziun. Hey Leute, wäre das auch etwas für mich? Ich bin der Franco aus Aarau und ich finde Romanisch voll eine chillige Sprache. Weisst, so Pazifik und so. Qu'est-ce que vous faites ici? C'est vrai que vous apprenez le romanche à distance? Je peux participer moi aussi? Il romancio a distanza? Che cosa figata! Anch'io vorrei partecipare! Cun vos sustegn pon tut las giuvenilas e tut ils giuvenils en Svizra emprender rumantsch. En il rom facultativ terza lingua estra. Nus quintain cun vus. And what about me?